Itu Ence itu ma. Wih, baptua dari mana so ko baru keliatan? Dia kenapa itu e? Oh, oto mogok. Mampos. Orang kaya masa bisa beli oto baru. Woi, Naris, pas batul lu datang e. Minta maaf, Ence, beta ada buru-buru mau pi kampus, Ence. Naris. Sudah, Ence, ni dosen ada tunggu be di kampus, be harus pi, be harus jalan sekarang pi kampus, Ence. Jadi maksudnya lu son mau ni? Bukan sonde mau, tapi mau pi kampus buru-buru, dosen ada tunggu. Nanti tunggu orang lain, orang lain masih banyak nanti lewat, Ence. Kok, Naris? Permisi, kulit labu. Naris! Dia pikir be akan jatuh di lubang yang sama. Jangan harap. Pikir kotong anak bodo. Pikir dia bisa tipu kotong. Naris, lu kenapa ko muncul, dia muncul langsung marah-marah ini? Ence ni, Bapa. Ence kenapa? Begini, Bapa. Dia kan oto mogok di cabang sebelah tu. Terus dia mau minta beta bantu dorong. Beta son mau, suma. Kenapa son mau? Kotong kan hidup bertetangga, tu harus tolong-menolong to. Ai, biar su, Bapa. Nanti dia janji kasi kotong uang, kotong dorong abis, kotong tolong abis, nanti dia su buang jalan ke son ada beban. Oh, jadi biasa begitu e, si kikir begitu ko? Bukan biasa, itu su mendarah daging itu. Dia pikir kotong, wah, balom tau dia son akan kasi kaluar uang 1.000 pun. Padahal kotong su tolong dia. Jadi ternyata begitu e? Iya, Bapa. Dia beda jauh deng Bapa RT. Beda jauh karmana? Kalo Bapa RT itu balom minta sa su kasi. Bapa lebih dermawan. Lu sengaja puji Bapa lai ni to? Bapa RT, cerita karmana ko bet lapar memang. Lapar e? Papa ni suruh kotong masuk, masa. Ko lu masuk buat apa? Liat makan to. Yang suruh lu masuk liat makan sapa? Inisiatif, Bapa. Inisiatif. Kalo makan begini lu inisiatif. Balom masak? Nah, Bapa masak su e. Abis masak na telpon be. Karmana? Abis masak telpon beta. Oh, lu bos na? Be tunggu ya, Bapa. Kira ini warung kan? Hei. Bosan, bosan. Pas betul. Ini Ence pu oto kenapa? Rusak ko? Wih, jang marah Ence, beta ada buru-buru mo ini antar penumpang. Penumpang daftar dong. Ko lu tunggu sadiki to, ini cepat sa. Sonde, sonde Ence. Beta ada mo antar penumpang, dong ada tunggu beta ni. Jadi maksudnya lu son mau ju? Bukan sonde mau Ence, tapi kan beta buru-buru mo antar beta penumpang dasar na. Ai, bosan e. Cepat. Bosan. Bosan. Ini lu dari arah mana? Biasa beta pu jalur to. Berarti lu liat Ence? Oh, beta ada liat Ence di jalan sih, dia pu oto ada mogok ka. Baru lu bantu dia? Lu gila, lu pikir be bodo ko be harus bantu orang model begitu? Itu dia su di buku bambu tu, taga. Tapi pasti lu su bantu dia, lu su dapa tipu ni ya. Duh, ni pikir beta orang bodo yang kena tipu ulang-ulang. Naris, itu sonde mungkin, Naris. Be son mungkin jatuh di lobang yang sama lai. Betul. Lu kan ojek jadi su tau lubang-lubang dong, ah. Iya. Beta su tau memang itu manusia pung putar balik begitu tu son mungkin lah. Pikir-pikir kotong anak kamarin sore ko. Iya. Dia karmana e? Karmana kalo kotong dua sengaja lewat? Naik, naik. Aduh. Ence, kenapa? Bae su bosong dua, su berubah pikiran ni to? Su mau ni to? Pasti Ence berharap kotong datang ni mau bantu Ence to. Ence salah besar. Ya. Sorry ya, Ence. Kami tidak akan mau masuk di lubang yang sama. Ya. Dan nanti Ence tunggu orang lain saja, biar orang minta tolong di orang lain. Ya, soalnya be deng bosan ada buru-buru. Ya. Kerjaan deh. Dah. Nah, kalo begitu bosong dua berhenti, ini mau apa, weh? Hei. Mantap. Naik kena batu dia. Terlalu suka tipu to. Iya. Orang begitu tu harus ajar dong tata krama. Kalo sonde nanti dong begitu-begitu terus, sonde pernah berubah, kurang ajar terus. Dia pikir yang tadi kotong pi itu supaya kasi dia bantuan. Jadi dia su terlalu percaya diri. Nah, Ence, Ence. Sungguh malang nasibmu. Terlalu keseringan tipu, berimbas kehilangan kepercayaan. Biar ko ini hari dia di situ sa. Ence, ini Naris tadi mau ojek pi mana? Pi Malaka. Oh iya, Malaka. Ayo. Jang su. Iya, Malaka. Permisi, lagu Jepang. Ko bosong dua tunggu dulu. Malaka. Woi. Ence tu, bayangkan sa, dia sampe ikut-ikut katong terus, son tau malu. Katong son mau bantu, jadi ikut-ikut terus. Dia tu kayaknya urat malu su putus, Naris. Mending sekarang katong cari tempat sembunyi supaya dia jang dapa lia katong. Oh, katong mau di mana sa dia cari ni, sama ke orang ni hanya katong sa, padahal masih ada orang lain ju to yang dia bisa minta tolong. Ya, tapi kan hanya katong dua sa yang gampang ditipu to, makanya dia cari. Katong sembunyi sa to. Katong insting minta tolong, dia akan tau katong punya posisi di mana. Nah, Naris. Ish, baru omong habis. Sampe kalo dia dapa lia kotong le memang dia terlalu betul, Naris. Dia punya indra ke delapan. Shalom. Pak dosen bikin kaget sa, kotong pikir itu Ence na. Ana muda bajantung lemah ni. Buat apa di sini? Shh, jangan beribut. Kotong sembunyi dari Ence. Pak dosen liat dia. Sembunyi dari Ence. Ence di jalan situ to? Iya, iya, kotong tau, makanya kotong, dia pu oto su bae ko belom? Ada mogok tu. Siapa yang su dorong? Oto mogok? Ya, maksudnya ada yang bantu ko sonde? Kayaknya Ence pu oto tidak mogok, Om Bos. Ada mogok, Pak dosen. Ko ada parkir situ mau tunggu orang. Berdiri tanganga itu. Berdiri tanganga. Itu dia pu nama taga'e di buku bambu. Bambu. Ence parkir di situ tu, itu tu bukan dia pu apa, mobil mogok. Dia ada bagi-bagi angpau. Angpau? Bagi-bagi angpau? Om Bosan deng Naris tidak dapat? Ko Pak dosen dapat? Ini. Oh. Pengalaman tahun lalu ni. Itu tu diisi 2.000. Be liat dia pu warna sampe trauma, be ke jantungan. 2.000? Buka su. Buka su, 2.000. Masa Ence kasi 2.000? Aduh, tahun lalu kotong dapa begitu na. Satu TDM ni tau. Sabar, biar sa cek. Isi di dalam. Buka su, dosen-dosen harga diri 2.000. Weh, Naris, Om Bosan. Ya. Ini bukan 2.000, oh, merah deng biru ni. Bosan. Naik. Woi. Uang, uang mati, terakhir kita mati ni. Weh, Ence, Ence. Ence. Weh. Kenapa? Mana kotong pung bagian? Ya. Bagian apa e? Yang warna merah tu. Iya. Di dalam oto. Warna merah? Ini omong apa ini? Itu yang apa? Yang di dalam ada uang tu. Hah. Oh, warna merah. Oh, angpau. Ya, itu. Itu. Kotong pung maksud itu. Kotong pung tujuan. Oh, jadi bosong mau angpau ju? Iya. Mau. Ko dari tadi be ada mau kasi ma, bosong ada terlalu sibuk apa ko karmana su? Oh, boleh kasi sekarang su. Ya. Ko tadi bilang ada sibuk, karmana? Kotong begini su, kotong son ada kesibukan, ya, son pi mana-mana. Ko tadi bilang mau pi Malaka tu pung cepat lai su kembali lai. Oh, sonde, itu besok. Ya. Naris, lu ni juga tau sembarang sa. Itu besok, sebenarnya besok. Ini hari tu yang besok. Ah, kita salah. Itu sebenarnya besok baru pi. Oh. Ini hari tidak ada kesibukan. Jadi sebenarnya hari ini mau angpau? Ya. Ya. Ya, dari tadi be sebenarnya mau kasi, ma sudah be su kasi orang, ko kaka dua sibuk na. Kita pung bagian. Kita yang kita pung bagian sa. Ya. Ya. Nanti ada lai, ma tahun depan sa. Yang mungkin ada dalam oto. Sudah, son ada. Sekarang biar be pi ko urus be pung bisnis dolo. Oke? Nanti jang lupa itu penumpang dasar dong, ibu dosen dong. Sonde, Ence. Kotong ini. Ini, Ence. Beta suka, Ence. Oh, kotong son ada lai. Kotong bagi ju sonde apa, bagi satu saja sonde apa. Sudah, son ada lai. Ingat, harus jaga supaya menghasilkan, e. Iya, iya. Maksudnya kotong punya ju, Ence to. Ence. Ence, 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 Ence. Woi, hei, dengar ko sonde. Bapa ada rekam beta di kios. Bangun, bangun, bangun. Aku menunggumu. Datang, datang sudah. Berondong tua.